Salió a tirar la basura y por accidente encontró algo en la pila. Tomó un iPhone justo a tiempo. La novia ya necesitaba cambiar su iPhone 6S, así que decidió llevárselo a casa para ver si podía dejarlo como nuevo. Es uno de los mejores estudiantes de una escuela de mecánica y actualmente trabaja en reparación de celulares y servicio postventa. Aún así, ese iPhone no le causó ningún problema. Después de que Xiao Huo lo restaurara con mucho cuidado, el iPhone quedó como recién estrenado. La novia incluso pensó que Xiao Huo lo había comprado nuevo. Feliz lo abrazó y lo besó mucho. Ahora veamos el proceso de grabación de Xiao Huo. Sin permiso. Está prohibido cubrirlo o usarlo.